Nayaxa mä chapararu chapart'awayaxa, sutipasti Aymara Chachatwa. Aymara Chachatwa, alwata sartasiritwa, warmijampi chikt'atawa sartasta, taqi lurawinakana phuqt'asa. Aymara Chacha warmitanwa, mayrukiwa tukt'añasaxa. Kunjamatixa Tupak Katarimpi, Bartolinasampixa, mayaruki tukt'apxänxa. Mayaru tukt'asakiwa sartañasaxa. Tupak Katarina, Bartolina Sisana, kayupa arktañasawa. Chacha warmitanwa, mayakiwa tukt'añasaxa. Purapata yanapt'asiñawa utjañapa aka sarnaqäwinxa. Chacha warmitanwa, janiwa jisk'achasiñanakaxa utjañapäkiti. Ukhakiwa markaruxa nayrakataru irptañäni. Jaya Qullasuyu marka. Yuspagara. Waliki, jumarisa yuspagart'atarakitawa yatiqiri wawa. Aymara Chachatwa, ukham sasina chapart'awayaraki.